Baphela abantu, baphela abantu ngenxa yesibhamu, engabe kwenze njani? Baphela abantu, baphela abantu ngenxa yesibhamu, engabe kwenze njani? Baphela abantu, baphela abantu ngenxa yesibhamu, engabe kwenze njani? Imizi eminingi ivaliwe namhlanje ngenxa yesibhamu. Imizi eminingi ivaliwe namhlanje ngenxa yesibhamu. Kugcwele izintandane kulelizwe manje ngenxa yesibhamu. Baphela abantu, baphela abantu ngenxa yenganono Baphela abantu, baphela abantu ngenxa yesibhamu, engabe kwenze njani? Hlalani phansi nixoxe le ndaba, ayobulalana, nixoxe le nto. Hlalani phansi nixoxe le ndaba, ayobulalana, nixoxe le nto. Hlalani phansi nixoxe le ndaba, ayobulalana, nixoxe le nto. Hlalani phansi nixoxe le ndaba, ayobulalana. Siyasifela ezinye phansi nixoxe le ndaba, sibulalana, sixoxana sonke. Siyasifela ezinye phansi nixoxe le ndaba, sibulalana, sixoxana sonke. Siyasifela ezinye phansi nixoxe le ndaba, sibulalana, sixoxana sonke. Hlalani phansi nixoxe le ndaba, ayobulalana, nixoxe le nto. Akusona isixazululo leso ukuba uchitheke igazi. Akusona isixazululo leso ukuba uchitheke igazi. Into kumele ninje nje yinye, hayi xoxe le nto, hayi xoxe le ndaba. Into kumele nenje nje yinye, hayi xoxe le nto, hayi xoxe le ndaba. Akusona isixazululo leso ukuba kuchitheke igazi. Phansi ngezikhali, phansi ngokubulalana, phansi ngezikhali, phansi ngokubulalana, phansi ngokubulalana, phansi ngokubulalana, phansi ngokubulalana, phansi ngokubulalana, phansi ngezikhali, phansi ngokubulalana. Hayi wemadoda, hayi wemadoda, sekwabusa imfundo manje. Hayi wemadoda, hayi wemadoda, sekwabusa imfundo manje. Hayi wemadoda. Sibulalana sodwa, uma sibulalana sodwa, niyabona yini kusasa lezwalikho? Uma sibulalana sodwa, niyabona yini kusasa lezwalikho? Yayi wemadoda, yayi wemadoda, sewabusa imfundo manje. Siyazihleke ezinye phansi, masibona thina sibulalana, thina sodwana sodwa. Siyazihleke ezinye phansi, masibona thina sibulalana.